issued a significant weather bulletin for regions in the broad... Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Wednesday, January 16th, 2013. A snow squall watch is upgraded to a snow squall warning for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:22 p.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 16th, 2013. A snow squall watch is continued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, and Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. A snow squall watch is upgraded to a snow squall warning for Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h50, heure normale de l'Est, le mercredi 16 janvier 2013. Une veille de bourrasque de neige est remplacée par un avertissement de bourrasque de neige pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h22, heure normale de l'Est, le mercredi 16 janvier 2013. Une veille de bourrasque de neige est maintenue pour Parc, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières et Deep River, Whitney, Parc, Algonquin est une veille de bourrasque de neige est remplacée par un avertissement de bourrasque de neige pour Bayfield Inlet, Dunchurch et South River,